Gandatwisa amsayo Thangwi Tungphwlajak LukurokniKwcharo duljangnani nangkha Mantri Tinku roi BJP ni Vice President Subal Bhumik MLA Rampodo Jamatia ex MP Rebuti Tripura amsaini LukurokniKwcharo daga sopa khlaijangnani nangkha Gandatwisa amsai visit khlainani thangnai Mantri MLA tei BJP ni kuchuk ojomaro Samungsitra khalani rang yago parmeshwari ang buthar jamani party mungatei laithana salni simina Tungphwlajak tongmani Gandatwisa amsai party mungatei amsain LukurokniKwcharo roi hasti tongkusang subai party miles na harnani naikha wansung hamya bai khaka mungna harnai kisasu bororok abon bagai laithana salni romoi Gandatwisa amsayo jungkha hot dumkha hoku soksajaka kabama Lukurokni noknokungtei fal nokrok khangni bukhangni LukurokniKwcharo dajaka communal na harmung abon bagai kirima singsa sanani nangkha hatar hastete hasteni joto Lukurokni bagai naithakuk eba kahamkuk tourist palace Gandatwisa amsai abon bagai tangshlo jongjalok khlaijak amsaini Lukurok bai malaini ni thangmani Mantri Tinku roi BJP ni Vice President Subal Bhumik MLA Rampodo Jamatia ex MP Rebuti Tripura Fiaba Gandatwisa amsai soikeno Mantri te MLA rokni malkhungno nashigi hadul khitarnani chengkha amsaini Tungphwlajak Lukurok lama kwcharo sukstamani nokni tinte buphang bokocha berawoi Mantri Tinku roi BJP ni Vice President Subal Bhumik MLA Rampodo Jamatia ex MP Rebuti Tripura ni malkhungno Kwlaikha amsaini Lukurok abo haikeno Tungphwlajak amsaini Lukurokni yago daga sopa khlaijangnani nangkha Gandatwisa amsai visit khlainani thangnai Mantri MLA tei BJP ni kuchuk ojomaro Mantri te MLA rokni kongno thaisapano khanana naili amsaini bororok boni loge amsaini Lukurok bai daga sopa khlainani nangkha hangkoni police officer te haponi kuchuk ojomaro abon bagai tongkusang mothangai naraknani bagai haste haponi bukhaktei hastin joto Lukurokno narakjaka koimung Bureau Report Chini Khorang